Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Dai ni kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga de jawm n-gun la na matu, Karai a matu ngu ai ga baw hta rau sha jawm n-gun la ga. Rai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na ahkying aten, anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte mungkan ga gaw asak hkrung ai ahkying aten gaw n law la ai re. Galoi aten gara hku anhte kaning rai mat na, kaning gara hku byin wa na ngu hpe, anhte ni anhte a asak hpe anhte gara hku n lu dawdan ai, gara hku na anhte n lu mahtai shapraw ai. Dai majaw, anhte naw asak hkrung taw nga ai ahkying aten, asak naw hkrung ai lam hpe hkam la lu nga jang, anhte a asak hkrung lam hpe Karai a man hta akyu rawng manu dan ai hku na anhte asak hkrung ga. Dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam, nang ya asak hkrung taw nga ahkying aten gaw jahkring mi sha re ai. Anhte na asak hkrung lam ya hkring hpa baw byin nna, gara hku byin wa na ngu anhte n chye tsun ai. Dai majaw, anhte a shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta myit ai mang ai galaw ai lam ni mahkra gaw Karai a matu rai u ga i, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Anhte tsun shaga ai ga si ga ngau, anhte a arawt alai, anhte a shamu shamawt ai lam, anhte a hkawm sa ai lam ni mahkra Karai a matu sha rai u ga. Dai ni n-gun jaw mayu ai, dai ni hpa majaw da nga yang, anhte asak hkrung ai gaw, Karai Kasang a chyeju a majaw anhte asak hkrung lu re majaw, anhte kaw na bai byin wa lam ni, bai pru wa lam ni, anhte galaw ai lam ni mahkra mung, Karai a matu sha rai u ga. Dai ni ndai lam gaw anhte na asak ram hta ahkyak nga ai. Hpa majaw da nga jang, dai ni anhte ni mungkan ga kaw nna si mat wa shaloi, anhte htaw sumsing de anhte hpa n lu la wa ai. Nang kaw nga ai ja sutgan arung arai dum nta hkrit hkam ai lam ni hpa nang n lu la wa ai. Rai timung, anhte lu la wa na lam gaw, dai ni anhte kamsham ai myit hte Karai Kasang a mungga hta asak hkrung na galaw hkawm sa mat wa ai lam mahkra chyawm e gaw, dai ni anhte la wa lu na re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte asak hkrung ai ahkying aten kadun mi hta, asak hkrun lam hpe majoi n shalai kau ga, anhte a tsun shaga ai lam ni mung Karai a matu rai u ga, anhte mu ai ningmu ni mung Karai myit ra ai hku na anhte mu chye na matu ahkyak ai. Anhte a shamu shamawt ai, anhte a hkawm sa lam mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara rai na hpe dai ni n-gun jaw mayu ai. Nang hpe Karai Kasang jaw da ai shaman chyeju, nang hpe Karai Kasang shagrau da ai lam ni law law nang hkam la lu na re, mu lu ai arung arai ja gumraw sutgan mahkra mung, nang hkam la lu na re ai. Yang gaw, ndai nang hkam la lu taw lam ni mahkra mung, Karai a matu sha rai u ga. Karai a magam hta, Karai a sasana magam lam hta anhte shang lawm ga. Dang di dang dep ai hku na anhte shang lawm ga. Nang Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, Karai Kasang a magam hta shang lawm dat ai, nang galaw hkawm sa dat ai lam mahkra gaw, sumsing jahpan hta na a matu Karai Kasang matsing da ya nga ai. Dai ni n-gun jaw mayu hku re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai ni anhte shinggyim masha prat gaw, gara hku galoi aten kaning rai mat na re n chye ai. Mahkup zawn sha re, jahkring mi na laman de hta hkoi mat na ni grai re. Dai ni nampu nampan zawn sha jahkring mi na laman grai pu tsawm nna, jahkring mi na laman hte hta sha yawng nyip mat na, yawng si mat na ni sha re ai. Dai majaw, gara aten, galoi aten, ahkying gade gaw anhte na asak hkrun lam gara hku byin mat na ngu hpe anhte n lu tsun ai, n chye tsun ai re majaw, ya naw shaga taw nga ai ahkying aten, ya nsa naw sa taw nga ai ahkying aten, ya asak naw hkrung taw nga ai ahkying aten, na na asak hkrun lam hpe manu shadan ga, gara gaw manu shadan na, Karai Kasang a matu manu shadan ga, i naw asak hkrung taw nga ai ahkying aten, nang lu ai nang sutgan mahkra hte rau mung Karai Kasang a magam hta anhte shang lawm ga, hpa majaw, nang si yang ndai lam ni hpa la mat na n mai ai. Dai majaw, nang si yang yawng tawn kau da ra na ni hkai re. Dai majaw, akyu ma arawng Karai Kasang a magam lam hta anhte shang lawm ga. Dai ni nkau mi ja gumhpraw n lu ai, sutgan n lu ai ni gaw, anhte gaw hpa baw nga ai, n-gun atsam nga ai. I, anhte gaw nga ai n-gun atsam ni hte mung Karai Kasang a magam lam hta anhte shang lawm ga. Anhte asak hkrung ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a matu rai u ga, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Rai yang gaw, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta kaning nga tsun ai ta? Kolose laika daw kaba 3 kaji 17 hta, nanhte hpa lam galaw myit yang, mung sumtu hta rai timung, magam bungli hta rai timung, Madu Yesu a mying ningsang hpe gang let, yawng mayawng hte hpe a galaw nga nna, shi a marang e Kawa Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu, nga na e, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai. Anhte hpa galaw timung, i, mungsum du hta rai timung, magam bungli hta rai timung, Madu Yesu a mying ningsang hpe gang let, nga na Karai Kasang a mungga hta tsun da ai. Dai majaw dai ni anhte a shamu shamawt ai, anhte hkawm sa ai, anhte tsun shaga ai, anhte myit mang ai lam mahkra gaw, Madu Yesu a mying ningsang hpe gang let, Karai Kasang myit ra ai hku na, Karai Kasang a matu sha rai u ga. Dai ni anhte asak hkrung ai mung Karai Kasang a matu, dai ni anhte tsun shaga ai, anhte shakawn ai, anhte mu ai lam ni mahkra mung, Karai Kasang a matu sha rai u ga, dai ni tsawra ai nu wa hpudau ni yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw ahkying aten shagu hta, minit sakan shagu hta, anhte asak hkrung lu ai mung Karai Kasang a chyeju re ai zawn, asak hkrung nga lu ai chyeju hpe, chyeju dum ai hte hpawn rai na, Karai Kasang a matu nang dang di dang dep ai hku na anhte shang lawm ga. Dai ni nkau mi, gara de hkawm sa n jin ai, n-gun lagaw, n kung mat sai, kya mat sai ni, gara de hkawm sa n jin sai ni, ja gumhpraw n lu ai manghkang n nga ai. Rai timung, nang Karai Kasang hpe nang nga ai shara kaw na nang akyu hpyi mai ai. Dai ni, Karai Kasang a magam hta shang lawm taw nga ai magam gun ni a matu, anhte akyu hpyi ya ga, ndai mung Karai Kasang a sasana magam lam hta shang lawm ai lam sha re. Nang nga ai shara hta, nang du ai shara hta, Karai Kasang a mai kaja lam hpe sakse hkam ga, Karai Kasang a matu dai ni, anhte asak hkrung nga ga ngu na, tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung ai ahkying aten, galoi kaning rai na, anhte galoi si mat na, anhte n chye ai. Dai majaw, nang naw asak hkrung ai ahkying aten, nang naw lu shaga aten, Karai Kasang hpe law law shakawn ga. Nang naw lu hkawm ai aten, Karai Kasang a magam hta law law hkawm sa ga. Nang n-gun naw ja ai aten, Karai Kasang a magam hta law law shang lawm ga, gun hpai ga, n-gun ja ga, hpa lam hta rai timung, anhte shang lawm ga. Nang ja gumhpraw lu sut su nga mu nga mai ai aten, Karai Kasang a sasana magam bungli hta jut shara mi hku na, anhte shang lawm ga. Ngu mi gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai galaw ai lam, anhte langai hprai a myit mang ai lam mahkra, magam bungli lam mahkra, gara lam hta rai timung, hpa galaw timung, Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, Karai Kasang a hpung shingkang a matu yawng mayawng hpe galaw nga ga. Hta n-ga na mung, dai ni Yesu Hkristu a marang hta Kawa Karai Kasang hpe anhte tutnawng e shakawn kungdawn nga ga, lam shagu hta shakawn kungdawn nga ga, ngu na dai ni mungga hte rau tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte galaw ai, anhte myit ai lam mahkra gaw, anhte asak hkrung ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a matu rai nga u ga, mungga hte ndaram mi yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai akyu rawng manu dan ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.